Ningkan ingkoi rapho kekhi asorkar BJP aphan Gujarat arat dim klong kechak ehji angringsi klang tanglo. Athe Gujarat State along BJP asorkar aphan keparemji aphan Aam Admi Party asong atum ingtang kring pen BJP kacho chosom apidong apu pipon tanglo. Gujarat Assembly kilik aphan ajwani wang bomlo. Bonda Gujarat Assembly kilik aphan do de sang se sai kideng pon asong kang tang kring ason non ke thek pon iklong lake arin Kejriwal mate Aam Admi Party atumpen. Bangso penajok Bharatiya Janata Party atumpen AAP aphan kaphere atomon klang bomlo. Bonda kupia podlo la an kaphere. Bangso kar jalam wa ting plote rachari BJP asongja pinnangan aphan rat ke kroi kangtung te nang do tanglo. Aam Admi Party rachari asong atum Gujarat along rialong kilik amongwe ingtang kring sai kideng padupon tanglo. Bonda donatum ilitum adet along Prime Minister anghoi ki khia jakong kelong lake Gujarat along rialong pen. Laan chot kali Union Home Minister Amit Shah mata Gujarat along pen. Bonda piniani labang solong ri arat atum alang litum bang hini alam arjuje tanglo. Pinpur da meme alama bangke BJP asong aphan arni ke meme tong nangkele loma. Birta teng non gewangji Gujarat Assembly kilik aphan Paning kwara pho bang pulapen abang phiatum aphan akimi a candidate ki pipon jialam phe klang pon. Rachari BJP aphan arni meme apor wang tanglo. BJP atum ephong apora teng kalibom tanglo. Bangso penajok BJP asir kudalong kamathalapen kaphere lutbom tanglo. Lason si rat ningka che themate ke kroyamulok aphai jumbom lo. Labangsong thek lake Gujarat along rialo non ke klang pon bom among velo. Non gewangji Assembly kilik BJP keparemji angring theklong si Prime Minister lapen Union Home Minister Amit Shah lang litumbang hini methang along ri Gujarat along kepate bogdamji aphan chisiklo. Aam Admi Party amongwe ke jap theklong si rachari BJP atum megjang thekhe nojang thekthean si klang ponlo. BJP remdet pulote song amana peng kangbuan parta Prime Minister lapen Union Home Minister alang litumta man honman abangke ave iktetpo. Bangso penajok paning kora pho aphaya kimia candidate aphan si ticket pajirpo. Athe kopima pulote candidate kimi ajoini pensi keremlo pu kapathe iji aphan. Ningkan kora pho kechari BJP sorkar kapasunji Delhi APP sorkar Gujarat along an lepo. National Desk Report, Karbing Long Line.